Amuddu n umsiggl. Ffuɣn zɣ takant, zrin zɣ gr igran. Ẓrn akal iqqur, istɣ kullu. Tra luqt anẓar bahra. Akmurn s uḍwwar, ar sawaln ingratsn. Abla tazwi tfssa. Tzri s tama n tammnt tseqsa-tt: Is aɣ d iqqan nkki d gma a nddi s uḍwwar-nneɣ? Is ur nẓḍar a nwrri s darun? Acku tarfufnt a ixilla nɣiḍ. Tini-as: A ur tiksaḍt a tazwit. La did-nneɣ ili walli iẓḍar a kn issental zɣ kullu ma isrfufun. Utn-in yan sin izmuẓẓal, tini-as tazwit: Tqqam a gigi tfqirt-ad tigellint. Issufɣ-tt-id d urgaz-ns, kksen-as tarwa-ns. Tqqama uḥdut ɣ tagant. Ur dars yan a gis ithella. Tini-as tammnt: Nukni n ayt teslamt, ur darnɣ izri a nfru i tmɣart. Ɣ wass n tmɣra, ar yakka usli d teslit lɛahd ingratsn, abda ttirin ar ttṣbarn ingratsn. Tini-as: Lɛjb ayad. Tzayd tammnt: Acku ɣ is izwar ixlq Ṛebbi yan urgaz, ifk-as yat tmɣart. Ur as ifki snat iɣ tkkuẓt. Ɣmkan a iskr bac ad tmɛawann ingratsn ɣ kullu ma icqan, ar ttfraḥn ingratsn ɣ kullu ma icwan. Imma tafqirt, ur ta nssint ma ra is yili, wala mamnk ara gis ibark Ṛebbi. Acku illa ɣ wawal-ns: Ɣwilli ittirin Ṛebbi, iɣra-yasn-d ɣmk-lli iqṣad. Nssn is a isn iskar afulki ɣ kullu ma isn ijrrun. Umnx awal-ad, ur gis ckk. Ira is iskr afulki. Surft-an s d-iḍr ɣ ixf n umsiggl lɛhd-ns igider lli t-isrfufn ɣayd izrin. Sul mmaɣn iswingimn-ad ɣ ixf-ns, ca ittrcc unẓar. Amẓn antal yat tsɣart n ig. Ini-as umarray: Mayk t-isṭiyrn ay amsiggl? Ini-as: Awddi a xali amarray, ktix-d yan lɛdu illa ɣ tmazirt-ad. Ur ssinx ma ra is skrx. Fssan ar tmnadn ɣ unẓar lli iṭṭarn. Ini-as ilmma umarray: Ẓr igran-ad iqqur wakal-nsn, ḥtajjan ayt uḍwwar-ad aman bahra. Imma ɣilad iɣ-itn-d Ṛebbi, zund iɣ asn-d-niwi nkni lbaraka zɣ ignwan. Ɣmkad a iskar s lḥnant-ns. Ma ra tinit ay amsiggl? Is ur ra nskar ula nkni afulki i willi ginx iskrn ma ixcn? Acku inna unjam-nx: Ḥnnwat ɣ inwwa cnnun. Tḍalbm Ṛebbi a irḥm willi kn isrfufunnin. Ɣmkad a s ra tgm zund Ṛebbi lli illan ɣ ignna. Imnad gis umarray ini-as: Ay amsiggl, ur ta nssin ma ra iskar Ṛebbi ɣ uḍwwar-nnun. Lliɣ ibbi unẓar, kmmln f uɣaras-nsn. Ftun ma itggan mnaṣ n tassaɛt, lkmn-in aḍwwar s ddggat. Iḍr-asn lɛjab, acku ufan-in aḍwwar ifssa, zund iɣ ixwa zɣ bnadm. Ur nn ufin yan ɣ igran, wala ɣ imi n tḥanut. Lkmn-in tigmmi n umsiggl d tazwit, afn-in kra n mddn biddn ɣ imi. Isqsa-tn umsiggl: Ma ɣid illan? Inin-as: Tlla tmaḍunt ɣ uḍwwar kullut. Kra immut, kra yakmur s lmut. Han jddik igllin ɣ tgmmi ifta gisnt. Isqsa-tn umsiggl f baba-s: Is d yucka iɣ d sul nilla ɣ tmdint? Inin-as laxbar-ns ur a ssfraḥnt, illan ɣ lḥbs. Ikcm ilmma umsiggl d tazwit s dar ufqir. Irẓm-d ufqir alln imnad gisn. Akmur-nin s tama-ns, ar itmcmuc yini: Amar yufan ad ka twrri, a stt iẓr yan ur ta ifti. Kra iga-t bnadm ar itxllaṣ f lafɛal-ns. Ini-as umsiggl: Ur fhimx a jdi ma tnnit. Ar talla tazwit. Sfldn ilmma i tijjijt ɣ imi n tḥanut. Tkcm-d tfqirt, tasi-d yan lkas, tfk-t i tazwit tini-as: Fk-as-t a isu. Itɛjjb umsiggl d tazwit. Fkn-t i ufqir, yamẓ lkas isu asafar, iqqn ilmma alln-ns, yawi-t iḍs. Ffuɣn ar kullu allan, ur ssinn is ra iddr niɣ d ira immt. Ismun-tn-d ilmma umarray, ini-asn: Ya ɣuzal, ml-aɣ mani ɣ illa kra n lɛin, acku ra nagm zɣ wanu-ad. Ddun awin-d aman zɣ lɛin. Tzri yat tsaɛt, ḍrnt tillas. Munn-d kullu ɣ tuẓẓunt n tgmmi, ẓẓalln, inin: Wa Ṛebbi sidi-tnɣ, kiyya ixlqn ddunit wala kullu ma gis illan, nssn is tẓḍart ad tjujjit afqir. Nḍalb zɣ gik ad tsbaynt taḥkimt-nk wala lḥnant-nk ɣilad i ayt uḍwwar-ad. Ḍart-as-d ṣṣaḥt-ns s ism n unjjam-nx. Inin kullutn: Amin. Tzri tasaɛt yaḍni, yawi-tn-id s kullutn, abla amarray d umsiggl a iwzn. Ma itggan 3 tassaɛin, s d-itfaq ufqir. Iḍalb-asn a isu, fkn-as. Nkrn zik ṣṣbaḥ, s ur ign ufqir, kcmn-d wadjarn, awin-asn-d taglla. Isqsa-tn umarray: Niɣ ɣir ayt uḍwwar-ad a ihrcn s tmaḍunt, niɣ d ula iḍuran yaḍni? Inin-as: Ɣir nkni. Ḥaqqan ixllṣ-ax Ṛebbi f lafɛal-nx, acku iḍuran yaḍni nna darsn lḥal. Iddu ilmma umarray d umsiggl ad ẓrn anu. Ur asn-iban yat, walaynni tlla gis yat tujjut ixcn. Iggz umarray aylliɣ ilkm aman. Iɣli-d ilmma, ini-as i umsiggl: Iɛmmr s islman. Urrin s tgmmi ad ɣrn i willi didsn munnin. Afn inna afqir iggawr ɣ lfrac-ns, titti zɣ gis tawla. Lliɣ tn-iẓra, ini-asn-d: Ackad kullukn, a awn-iniɣ kra. Munn-d kullu fllas, ini-asn: Ha nkki skrx ma yi-isḥccamn, acku sfldx s tkrkas n tilli ikkan gri d tmɣart-inu. Yamẓ ilmma i tfqirt ɣ ufus, ini-asn: Tamɣart-ad tambarkit, nttat a yi-ikkisn i lmut. Nkki skrx gis lɛar, nttat tskr gigi lxir. Nkki ssufɣ-tt zɣ tgmmi, imma nttat tssufɣ zɣ gigi tawla. Inyat-iyi ma yi-d-iqqan ɣilad. Fssan kullutn. Isawl-d umarray, ini-as: Awi-tt a xali, mklli ira Ṛebbi. Tamɣart-nk a tga, acku ittyara: Aynna ismun Ṛebbi, a t ur ibḍu bnadm. Frḥn kullu s wawal-ad. Ini-asn umsiggl: Nẓra ɣass-ad is iẓḍar Ṛebbi ad d-ismun winna bḍanin. Yini bu ikccuḍn: Iẓḍar a ax-d-yakka kull ma nḥtajja. Ini bu uxrib: Iẓḍar a ibnu aynna ixlan. Ini ukssab: Iẓḍar a ax-ifukku zɣ tassast lla ɣ nlla. Ini Ḥmmu ljdid: Iẓḍar a irar ma ixcn s ufulki. Ini umzil: Iẓḍar a zginx isitti kullu ma ax-isḥccamn. Tmnad kullu gisn tfqirt, tini-asn: Iẓḍar a ax-iskcm s laman. Acku inna-yi ɣ twargit: Ɣ tutrt n ddunit-ad a ɣ ra tẓrt afulki n Ṛebbi. Hati ɣilad ẓriɣ-t. S ur a sawaln, s d-ikcm yan urgaz. Tut tazwit s tɣuyyit, tnna: Ha baba! Iga baba-s n umsiggl d tazwit, ig yiws n ufqir d tfqirt. Azzln dars. Ar kullu sawaln, ar smqsanin gratsn, ar tckarn Ṛebbi. Iḍalb zɣ gisn ad fsan bac a asn-yini f ma is-ijran. Yan wass, nnix i bucci a yi-ixllṣ, ur iri max dids, awin-iyi s lḥbs. Walaynni ckrx Sidi Ṛebbi f kullu mayan, acku mnaggarxn sin mddn ɣ lḥbs. Sqsax-tn mad skrn. Inin-iyi ur skirn kra ixcn. Yat tɣawsa ka darsn illan. Ar ttẓallan i Ṛebbi s ism n Lmasiḥ. Nnix-asn ur igi lɛib ad tẓallam. Lliɣ tn-sqsan, ur gisn ufin kra iffuɣn lqanun, rẓmn-asn ɣakudan. Walaynni sawln didi f Lmasiḥ. Inin is t-id-yuzn Ṛebbi a iskr lɛahd n sslamt ɣ gras d bnadm. Iɛjb-iyi wawal-nsn. Sqsax-tn mani ɣ sfldn i kullu mayad. Inin-iyi ggutn willi umnnin zund ntni ɣ tmazirt-nx. Lliɣ sfldn i ɣunck-id, frḥn kullutn ar ttckarn Ṛebbi. Inkr ilmma umarray, yamẓ ɣ baba-s n umsiggl d tazwit, yini-as: Nẓra ɣass-ad is d ṣṣaḥt a iga wawal n unjjam-nnx, lliɣ inna: Nkki a igan tifawt n ddunit. Wanna didi ittmunun rad as tili tifawt n tudrt, ur ra sar iftu ɣ tillas. Itɛjjb babatsn, imnad kullu gisn, isqsatn. Ini-as-d: Ula kunni tumnm s Lmasiḥ? Ini-as umarray: Aɣaras n Lmasiḥ umẓn-t ayt uḍwar-nneɣ zman. Itɛjjb babatsn s uggar, isqsa-t: Willi zrinin, is umnn ntni s Lmasiḥ? Ini-as: Ma gisn iggutn gan imasiḥiyin, ilin gisn ula lɛulama mqqurnin. Gan ayt tmazirt-nneɣ, tyawssan sul s ɣassad ɣ ddunit kullut. Izayd umarray ini-as: Fln-aɣ-d yan lkitab iqdmn, ittyara gis f ma iskr unjjam-nneɣ Lmasiḥ wala ma inna. Isqsa-t: Is ur darun illa lktab-ad? Ini-as: Ur darnɣ illa, waxxa ikka ɣunck-id n usggwas, ur gis txṣṣa kra n tewriqt. Isqsa-t: Is a kullu taqram ɣ lktab-ad? Ini-as: Kud yan gitnɣ ar gis ittasi ɣaylli ira. Yara-t bac ad t-iḥṣu i tudrt-ns. Lliɣ sfldn i mayad frḥn kullutn, tɛjjbn ɣ maylli iskr Rbbi.